Гал қыҭанхамҩатә раионуп. Араҟа ирацәоуп изқәаарыхуа адгьылқәа, 7000 гектар арасаҭрақәа. Аџьықәреи акәзар, 3000 гектар раҟара ыҟоуп. Хымԥада, ари аҩыза атехника ахәшә ақәҭәаразы уаҳа назҭахым ауп. Уимоу, атракторқәа арасашьапқәа рыбжьара ԥырхага ҟамҵакәа иманшәаланы ибжьысуеит. Гал араион абиуџьет ала иаахәаз атрактор маҷқәа ҩба даара ихәарҭахоит ҳәа азгәеиҭоит араион агроном хада Лери Шьаниа. Акы абри аду игылоу иааҳгеит сынтәа, мызк аԥхьа, егьи игылоу иааҳгеит ҵыԥх, ну, ашықәс анҵәамҭаз ноиабр мзазы иааҳгеит. Ари Урыстәылантәи иаагоуп, Краснодарантәи. Ари, нас, аиаша шәасҳәоит, ақыҭанхамҩа, Гал араион иҳарҭеит ҳара, ари араион ахада ибзоуралоуп зегь зыҟалаз. Гал араион агроном хада Лери Шьаниа ажурналистцәа дрыҿцәажәо иҳәеит атрактор ақыҭанхамҩатә усхк аҿы ишыцхыраагӡа дуу. Ахә абри аду игылоу 1 750 000 мааҭ ҭәеит абра ианаа. Ани егьи ҵыԥх иааҳгаз уи 900 000 ҭәеит абра ианаа. Аус рухьоума дара? Ари ҿыц макьана, нас, макьана усҟак иадаҳцалаӡом, избанзар иара аамҭа амоуп, иара ашәҟәы ишану ала, нас обкатка захьӡу ахысроуп, нас уи нахыс аусура иалагоит, ҳәарада. Аха макьана, нас абри иацрарҳәо амаругақәа рзыҳәан ҳаиқәшәаӡам, аха уигьы араион ахада ибзоурала аԥара азоужьуп, иаарласны убригьы иаҳзааргап. Гал араион аҿы 10 гектарк инарзынаԥшуа аџьықәреи лаҵоуп. Ари амхырҭа иҭыҵуа аарыхра зматериалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа ирызшахоит. Араион ахада ибзоурала 10 гектарк аԥш лаҳҵеит. Абри араион аҿы, нас, иҟоуп, нас, иаҳа, нас, зҭагылазаашьа цәгьоу, убырҭ, нас, ацхыраара раҳҭарц азыҳәан, нас, иааиуеит урҭ, нас, ирзоурыжьуеит, аԥшәма ацхыраара иҳалшо, араион аганахьала ацхыраара раҳҭоит. Галтәи амашьына-технологиатә станциаҿы акәзар, иҟоуп еиуеиԥшым 22 техника. Уи араион ауааԥсыра рзы ҳәарада ицхыраагӡоуп, аха араион аҿы ицәырҵуа ақыҭанхамҩатә усқәа зегьы мҽхакы ҭбаала урҭ рыла ахьӡара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭоит араион агроном хада Лери Шьаниа. Шьазина Ханагәыԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.